Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona na·simang nienga, ia Mix Official TV-ko na·simang jekon video screen-o nikengachim na·simang uan gari ge·gni ga·ake dongako na·simang nikna gita man·enga. Uan Baghmara rama ong·a, uan Dalu sepangon ong·amo, Dalu bajar kosako uan mai an·chingni Bakil dolong ong·a, uan dake uan Baghmarachina re·gipa aro Ramchenga rama ong·achim, ua rama da·o dolong bi·aniko na·simang nikna gita man·enga. Uan Niyamgiri chini borachina supply ka·gipa gari ong·a. Uan dake ia video-ko nikani gita aro ia video man·soani gitade ua driver-rang maming ong·ja ine aganenga, alamala sa·dika aro sakgnianirangko man·a ine aganenga. Dakemingna maming sia aro bon·akode da·o dipete koborde man·kujaenga. Na·simang je video-ko na·simang niachimo, na·simang share ka·pachina na·simang sakantikon mol·molata aro jerangan gital mande ong·e iani video-ko niengachim na·simang like aro subscribe ka·e donangpachina na·simang sakantikon mol·mola. Manatebat ia video-ko gimikchina share ka·pachina aro jerangan angni video-ko namnikachim na·simang ia chakchike nianganina na·simangko mitela aro uandake jerangan dingtang dingtang nanganirangko aro koborrangko on·atna gita sikengachim na·simangna phone screen-o angni number-ko on·atenga, WhatsApp number-ko na·simang iano on·atpachina pilakko mitela. Uani driver-la bang ma hai uan na. Single single mo isong.